Ulitin mo. Ga. Uga. Yun, very good. Alam ko. Ano? I. Ito, sunod. Yung ito? Ito yun, ito. Ayun. Ga. Iga. Iga. Ilaga. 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 Ayun. Sa. Ga. Na. Sa. Ga. Na. Pagtugtugin mo. Agana. Sagana. Sagana. Ulit. Sagana. Dito. Bangon taas. Si. Sa. Ga. Ti. Sigana. Ulitin mo. Sigana. Ito mo na, isa lang mo na. Sa. Ga. Na. Sagana. Sagana. Ito. Ma. Ga. Pagsamahin mo. Maga. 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 Ito naman. Ito, sige. Baga. Baga. Ayun, baga. Ga. Ito. La. Ta. Ta. Ga. Ta. Taga. Hindi. Ulitin mo ulit. Ga. Ga. Ayusin mo. Focus. Ga. Ta. Ta. Gata. Gata. Ulitin ulit. Ga. Ga. Ta. Gata. Gata. Yung ano yun eh. Ma. Ga. Ta. Ano yan? Ano to? Ito. Saan? Ano to? Parang ito yun eh. Ano to? Ta. Ta. Na. Na. Paing... Na. Na. Tandaan mo to. Na. Na. Tandaan mo ha. Ito yung ta. Ito yung ta. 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 Na. Na. Ta. Ta. Na. Ta. Na. Ta. Na. Ma. Kuya, ba't di mo naubos yung baon? Ga. Ta. Na. Na. Focus. Ito yung tao, pag may pahabang ganun, tapos may cross na ganyan. Tayal. Parang ano, Papa Jesus. Ma. Ga. Na. Yun. Magana. Magana. Ayan. Sige. Next. Ito naman. Di ba ito tapos? Ito na. Ito? Dito sa tapos. Ito na. Ga. Ya. Gaya. Gagaya. Gagaya. Sa. Ga. La. Pagtugtugin mo. Sa. Ga. La. La. Sagala. Ayun. Ganun dapat. Apir. Next pa dito. Ito. Ga. Ta. La. La. Ga. La. La. Gagala. Kagala. Pagdugtugin mo. La. Gagala. Ganun. Pagbasa ha. Apir. First na. Hindi pa. Ito na tayo. Ito na.
To. Alam ko. Ga. Hmm. Uga. Hindi. Uga. Tayo, ga. Uga. Uuga. Sabi mo, uuga. Uuga. Hmm. Uga. Uga. Hmm. Alam mo yan? Ang Oo. Very good. sa ga la. Sagala. Sagala. Ayun o. Uuga ang sagala. Dahil yun yung basa doon. Sayo. Uga. Uga. Uuga ang sagala. Ganun. G. Mm. Ay.